Feijom Setpagi Kanglon ngasi miyamda Meeteigi tradition uiba Feijom Setpagi video amatang utsabagi maramdi ayambanasu loina khangnaraba ngaktani adubu Feijom Setpa haijadriba inkhalakliba naharol kaya masina makhoida mapung oina kanaba phangadra khanbadegi utsabani ahanba muktada masi karamna setkani hairagadi Feijom asi hakchangda thonglabagi matungda phina ani phijin ani oije tawduna paikhat pigani aduga oigi saruk asina namai saruk haibati tungi jepagi saruk oigani jet ki saruk asina kunjagi saruk haibati mangda jepagi saruk oigani oida jetpa namaigi saruk phi asi mangda jeppa kunjagi saruktagi khara tengani maramdi Feijom adugi oije mayai maktada lauraga setpada namai oina jeppa matamda khwangda mathau tadaba ahenba phi paisanduna onphoktuna lei aduga jengmada phajabasu watli maram maduna masigi sanggi chang asi phinadagi lauraga isagi khuttagi olaga thakai amaga khutki kap ama sangmo ohingani aduga khudei setpagum kisi kibana khwaidi afabo oigani kisi kiba loiraba matangda namai asi jetpagi matangda aikhoina makha thangba phina machinado ahanbagi isaromda mathuk naina thupaga phijil anima chang manana semlaga namai jeppa matamda loinamak jepsin bigani madugi matungda kokotpa natraga chunba jengduna khumit phawa makoi manana chingthaduna sembigani jet ki saruk asina kunja oina jep khatkani aduga hainaba lei kunja asi aikoigi micham mamana kunja thadaba jade haina akang ai singna tarpibada ningthogumba sankritongi pum isegi pala jawba natragana luhongbagi bor nupi thidriba naharol gumbana kunja thadabasi chatne asumna Feijom asigi kunja jet thangba phina phijin pairaga mathuk naina phajana kunja sembiraga pukta jip khatpigani masida Feijom kunja asi aikhoina khara chunba natraga kouba haibase namai je pikhibagi oigi Feijom khumit phawa chunba kouba jenglaga chap manana fajana sembibaje masini Meeteigi tradition gi Feijom Setpagi Kanglon